Yapak si Siren. Gusto maligo ka na. Kalaro. Tini. Alexa! Natiti, hindi mo lang talaga t-shirt. Hindi ka nilalamig. Abo? Shh! Barbie! Ano si Barbie? Ano si Barbie? Barbie? Ha? Ano ba? Ano si Siren? Yun, ano yun? Ayok kampeng! Bakit? Magchanilas ka Siren. Suotin chanilas. Oh, yan. Binibigyan ka chanilas. Sana na, si Siren, uy! Taga si Siren. Bigyan mo chanilas si Siren. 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 Sabi mo Siren. Oh, chanilas mo. Bigyan mo chanilas kay Siren. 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 Nasaan si Siren? Nasaan si Siren? Ha? Tiki. Tiki. Yan na, may chanilas si Siren. Bitawin na, bitawin na. Bitawin na, meron na. Hanggang? Bitawin na, Alexa. Yan. May chanilas na si Siren. Alexa, bye-bye. Ha? Sabat mo. Hop, hop, hop. Sa kakakain. Alexa, saan ka daw kakain? Sa kakakain. Uy, narinig ka. Alexa, saan ka daw kakain? Saan ka daw kakain? Tinatanong ka. Saan ka daw kakain? Uy, Ha? isa. Sa kakakain. Saan ka kakain? Sabi ni Jimboy. Ito yung busi. Saan ka kakain? Siren. Tawag mo Siren. Chicken. Chicken. Chicken.